Aql-aɣ Lmesriḥ Mac Muḥemmed n At Wizgan, yewweḍ di Marseille, ad t-nesteqsi kan amek l'ambiance dihin i Marseille, a Si Ḥmed. L'ambiance di Marseille tettemcabi aṭas ar tagi n dagi. Wallah. Tesɛam lqahwi am tikini? Ah, wa, xaṭi. Wallah. Mačči aussi populaire balak. Mi llan, ttemcabint, mais mačči am tigi akk wiyaḍ. Qqaren-ak Marseille, la 49e wilaya n Lezzayer, waqila. Tekcem mliḥ Lezzayer, yeɛni, qwan dinna Leqbayel-nneɣ, qwan. Qwan Leqbayel, teqwa akk la communauté maghrébine d'une manière générale, donc c'est pour ça qu'il y a des similitudes-agi gar Lezzayer d Marseille. Amek i iɛedda Remḍan dinna? Iɛedda icebba-t Rebbi am dagi, ala xaṭer ussan imezwura llan ffɣen-d d lɛali. Ussan ineggura iḥma mliḥ lḥal, donc qessiḥet ciṭ. Mais sinon, ça va, c'est bien passé. Tettwalim le site-agi-nneɣ n Buzgan, ayen? Ben, qui je te cache pas, ttxezzireɣ-t tous les jours. Wallah. En même temps que la presse tmurt, ttxezzireɣ-t tous les jours. D acu i k-iɛeǧben spécialement i le site-nneɣ, le site-agi n Buzgan? Tamezwarut, acu ara k-iniɣ, le fait déjà, il y a un lien entre nekkni i yettilin dihin, d igad yettilin d wayen iḍerrun dagi, c'est déjà la première chose, je pense une très très bonne chose. Deuxièmement, savoir qu'il y a des gens i iqeddcen bac ad fken l'information-agi, c'est une très bonne chose. Donc je pense que ça nous encourage daɣen nekkni à s'intéresser plus. Et tis tlata, ulac i yecban l'information, c'est-à-dire ma teẓreḍ ayen iḍerrun, ulac i yecban nnig wannect-agi. Donc, d acu le type d'information i tettwaliḍ prioritaire, yeɛni ad tt-nxeddem? Bah, nekk, je m'intéresse beaucoup à l'activité déjà de la commune, acu i iḍerrun réellement au niveau projet. Et puis, je m'intéresse beaucoup aux activités dans le culturel, les décès, bien sûr, llan lɣaci nessen-iten, ur neẓri ara ma nwala-ten mmuten, donc ça nous fait de la peine. Donc, nekk ttxezzireɣ, sincèrement, ttxezzireɣ akk akken ma yella, mais certes, c'est vrai que les gros titres i txeddem d imezwura i nettxezzir, bien sûr, plus. Awal aneggaru. Awal aneggaru, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Nekk, j'ai tenu vraiment à te voir pour te remercier pour le travail. Et puis, j'espère que d-yili wayen nniḍen, wayen yelhan ar zdat. Ncallah. Merci beaucoup. Ḥmed, ǧakra.